Kodus kasutamata jäänud või aegunud ravimid ei ole tavalised jäätmed. Need on ohtlikud. Kui viskad ravimijäätmed prügikasti või tualettpotti, saastavad need keskkonda ning võivad ohustada inimeste ja loomade tervist. Sellepärast tuleb ravimijäätmeid õigesti sorteerida. Kodune ravimikapp täitub märkamatult ja vahel jäävad sinna ravimid, mida enam ei vajata. Selleks, et need ei satuks kogemata valesse kohta või valedesse kätesse, tasub ravimikapi aeg-ajalt korrastada ja kasutuskõlbmatud ravimid ära viia. Vaatame koos, kuidas seda õigesti teha. Kõigepealt vaata, millised ravimid sul kapis on. Ravimeid saad teistest toodetest eristada selle järgi, et ravimi pakendil on alati märge, retsepti või käsimüügiravim. Toidulisandid, süstlad, plaastrid, kraadiklaasid ja teised meditsiiniseadmed ei ole ravimid ega kuulu ravimijäätmete hulka. Järgmiseks kontrolli, kas kapis olevad ravimid on veel kasutuskõlblikud. Ravimi kõlblikkusaeg on pakendil märgitud aasta ja kuu täpsusega. Mõned ravimid säilivad teatud aja pärast pakendi avamist. See info on kirjas pakendi infolehes. Kui oled aegunud ravimid kapist välja võtnud, on aeg sorteerima hakata. Esmalt eemalda pakend ja infoleht, mis ei puutu ravimiga otseselt kokku. Infoleht läheb paberi ja papi hulka. Ravimi väline karp samuti. Tühjad ravimilehed lähevad pakendijäätmete hulka. Ravimid ja nendega otseselt kokku puutuvad pakendid on ravimijäätmed, mis tuleb sorteerida eraldi. Ravimijääke ära ise pakendist välja võtta, vaid kogu need kokku. Selleks sobib hästi mõni karp või kott. Ravimilehed, kus on veel tablette, pane kotti. Poolikud siirupipudelid ja salvituubid lähevad samuti sinna. Ravimijäätmed vii ohtlike jäätmete vastuvõtupunkti, jäätmejaama või lähimasse apteeki. Ravimikapi ja koduste ravimijäätmete sorteerimine aitab hoida nii keskkonda kui ka sinu ja su lähedaste tervist.